tini chini bubagrani satok pitok khlaijakmani bagwi rally khlaikha Maikrisa bazaro. Kami kami bubagra. Tini chwng Maikrisa i Donpur, 23 nong Donpur kendro o Maikrisa bazaro kaisa bikhub rally khlaijakkha. Aboni swkangno ang kaisa kok kwchanani muchugo. Chini Maharaja osusto khlaijak, belai khe kha khamo. Ang mwtai thani, ani Baba Haricharan thani ang aswkno koinai. Chini bubagrano dakti dakti khai hamrunani wngthong. Ang ani mwtai thani bo ang surio je ani kokno khnai tongnai bebak Tiprasa jotono chwng je Kaitorno manenai bono surinai, je bono manenai, je jeno mane bono suri jadi chini bubagra dakti dakti khai jate kaham kwrwng khai susto khai chini borok bang kaham samung dophani bang kaham samung tangnani bangwi bono sujug rwthong. Haini bangwi chwng bono bo jora rwlainai chini Maharajano, jate kaham khe bo chwngno twi dului samung tangwi twrang manai jat. Ang aboni bisingtwi sanai, bises khe jara chini, je chini Maharajano, ei je boni putla khlai je lathi rwmani je bono sokmani, chini Maharaja belai kha kuar, haini bangwi ang nono koinai, nwng Maharajani thani nakar sandi, ang haino hai koinai, bai Patal Kanya no bo, chini Maharaja hai borok kaham bwkha kuar khe bo jotono yachagwi nao, nwng bo haino bai Patal Kanya, nwng bo haino Maharajani thani thangwi bono nakar sandi. Hai khe nini belai hamnai, ang tei kaisa sanai, chini MP borom gwnang respected, ang respect khlainai chini sir Reboti Tripura, chini sir Reboti Tripura no MP, bo bo haino, bo je samani abono chini bubagrani thini nakar sannani wngthong. Chwng abo sawaino ang bisi kok kolok saya, abo. Puilano sairik kaham, tai jotono no phai manjaknai. Ani Tipra Mothani sengkrak, tai ani TSF Donpurni joto ani chakra, tai ani luku, tai ani YTF, tai ani TWF, tai ani Tipra Mothani joto adong songno bubagrano hamjakmani, tai chini dophano hamjakmani bangwi phaimani bangwi nai. Belai belai khe hambai. Chwng tani bangwi tini chini rally khai nangkha. Hinkhe chini bubagrano kutukma sal romwino sana bina khai tongo kwbangma party no. Amchai khe nukjakha BJP ni je gunda bahini bubagrani proti je hanang bina khlaimani je bubagrani mangthongo lathi rwkha khub twi musukha. Chwng amchaino naislewi nai chwng tini protibad ma khlaikha chini Jogotrampur Maikrisa parani bazaro. Tani bagwi ma khlaikha hwnkhlai chini bubagra bono chwng joto borok chwng pal khlai mwtai hai khlai chwng khulumwi tongo. Ai borok kwtharno, a munushyo bai khlai bo, boni upore bo attack khlai makha, tai boni mangthongo bo khub tisar makha. Chwng abono belai kotor khlai kha khulogwi chwng aboni birud khaio. Tai sara Tripura abono birud khaio. Tai chini joto phai manjakjak ani sengkrak rok samung chayano nugwi ne belai kha dujak. Tai Tripura ha gwnangwi hongso sajak. Chwng belai kheno chini bubagrano aswk khe chwng chajagwi tongmani, chini bubagra chini lukuni bagwi aswk khai tongmani. Hai phano je babi chini bubagrani proti hai khe nukha chwrai wngthok, okra wngthok, bwrwi wngthok, jotono ta bubagrani proti khe chajak. Aboni bagwi chwngno Tiprasa rok tabuk thansa wngkha. A thansano kebo swbai ta naithok. Jate chini Tiprasani thansa chwng jotoni bagwi masani bagwi ya, chwng kebo dhormoni birodhi ya, chwng kunu jatini birodhi ya, chwng Tiprasa naio. Chini je ADC elaka wngtho, chini je jaga chini kungthai bara wngtho, je jaga tongnai chwng a jaga chwng. Taksu jora kunu school kaham kwrwi, taksu jora kunu twi kwrwi, taksu jora kunu manwi kaham kwrwi, education system kwrwi. Chwng aboni bagwi tola khlaijak. Chini bubagra simini phario, chwngno a sosonni theke mukti khaina bagwi. Chwng chini bubagrano mwtai hai khe nugwi tongmani jorao, chini bubagrano hai khe hanang pinang khlaimani nugwi chini kha belai khe kosto nangkha. Chwng tini belai kosto nangmani bagwi chwng tini chwng protest rally ma khlaikha. Aswk saino ani kokno mwthakjago.